Okay, ma-update alipo. Koma notice na bita kuma update tiyambe ndithu ndi nkhani chifukwa ndiyofunika kwambiri nkhani. Chabwino. Kumalawi kuli I don't know kuti kuli anthu ena ake ngati azibusa ena, right? Akuti iwo ndi uzindika kwambiri. Moti akunena kuti aliyense amene anapita kukadya nawo Idi akuti alape and sizoyenerera akhristu safunika kumadya Idi koma zisangalo za Islam asamapanga nawo komanso asamarani akuti asamatenge ndrama za Islam zimene amapereka Islam. So akhristu amene tinakadya Idi akuti tithu tilape chifukwa Idiyo akuti maoti Idi pali Mubarak. Idi Mubarak. I think it's also nakamba so Idi Mubarak. And the comment section everyone was like Idi Mubarak, Idi Mubarak, Idi Mubarak. So akuti Idi Mubarak ati maoti bar. Akuti Mubarak akujotsa moti bar. Bar ngati chimulungu cha Satani chicha. I don't know kuti akuzendetsa bwanji zinthu zake zifukwa Mubarak pali ara yeyo akuti uchose moti bal. Bal pali chimulungu china chipo chatoti bal, right? Akona kuti Islamu ama pembezi chimulungu chimene chocho cha bal achichifake nthawi zambiri pamakhala nika Mubarak, Idi Mubarak, Ramadhani Mubarak. Ati thanzo kuti Mubarak yokhanga kuti chisangalo no. Ndapanga check Mubarak thanzo kuti blessed like zinangati pene happy Idi kapati khandi Idi yodalitsika, nika yodalitsika, Ramadhani yodalitsika, Mubarak. Mubarak, Hussein Barak, Barak. Yeah, I mean Barak, Mubarak. Nde mbusa amene awutanthauza ngati kuti Mubarak ngati kuti pali za usatana. I mean iwe ungatulutse bwanji maoti bal, right? Maoti Mubarak. Ungatulutse bwanji mawu. Sizingatheke mawu sangatuluka chifukwa mulibe mawu amenewo. Right? I mean sibangatuluke maoti bal muwedi yoti Mubarak. So bal okay, so tipanga yonchi mina okay, zimene zimambesa zipwirikiti komanso zibolowe most of the times. Okay, chimodzi mzangati kuchislamu anthu ena amene amakhala ndi maganizo we extremist, amakhala ndi maganizo ngati amene acha kuti makuti anthu amene achawo ndi anthu amene America zakangobwera wapasazira kuti aphe nawo amatenga mwachangu chifukwa amakhulupirira kuti I mean you understand what I mean? Okay, ndikuti awo ndiwolakwitsa ndikuti sakuyenera kuti azipezeka chani. So ukhala ndi zimaganizo ngati zimene zizi zimapangitsa kuti adani akabwera kenako akupatseni bad, I mean zomabisa magrupu zija zimene zili zosemphana ndi chipembedzo imene chikunenera. The same thing tikukamba za azibusa amenewa. Azibusa amenewawa akuyankhula zinthu zonena kuti zokwerezera amen sonzo kuti zosemphana ndi Khristu cho. You understand what I mean? You understand? By the way, taona ni video ndikumapeta ndukuza nisoni kuti bal amene amampembeza ndi ndani nanga amene amaotcha ndi ndani bal. Anthu alikalipiripi nyengo ino season ino zokhuzana ndi za Idi andi zomvesa chisoni zonena kuti kuli akhristu ena amene apanga nawo mwambo wa Idi, ena amapita ukapanga nawo ena sapanga nawo amangokawiri pasakudya. So ndapita mani mu studio mu chifukwa kufuna tipeze umboni ndinapereka chiphunzitso chifukwa ena anandifunsa Apostle Mino Dani ndalefukozerani kodi ndizoyenera Khristu kudya nawo zakudya za Idi? Nde ma scriptures amafotokoza zakudya za milungu ndi zina zotero koma sitingangofika ku conclusion kuti zakudya za Idi ndi za milungu mpaka napokapukati tapeza umboni kuzeranso kwa inu ngati mmodzi mwa anthu amene makhala kuchisilamu nokwira kuchisilamu. So tapita na studio muno chifukwa lero kuti ufuna mutifotokozere umboni weni kuti kodi zakudya za Idi
zimapangidwa bwanji mukuziwapo chani kweli zakudya zaidi mizakudya za milungu kulingana ndi malemba takulandirani sister Shakira Makalani masukani zisangalalo zimene zimachitika ku Islam. Timene mungafotokoze ndikunena zakuti ana a Mulungu sakuyenera kuti azilowa nawo muzisangalalo zina zilizonse zokhudzana ku Isilamu kapena zisangalalo zina zilizonse za milungu ina iliyonse kupatulako Mulungu wathu amene ali mmodzi. Ndifotokozako zokhudzana ndi chisangalalo chimene tinaleza musanapite kutali munena kuti kuphatikizako kupatulapo Mulungu wathu amene ali mmodzi yekha ilimezi munatuluka ku Isilamu. Okay, komano ine mukudziwa kina kali kosi kukhuzana ndi za Chisilamu. Umaphunzirapo zokhuzana za Chisilamu mukudziwa kuti muchitira tichese. Okay. Ndiye tifotokoze zokhuzana ndi chisangalalo chimene chili pano chimene chikuchitikaje cha Idi. Chokhuzana Idi ama chimene mafotokozedwa kuti Idi Mubarak. Okay. Nena kuti zisangalalo zawo zina zilizonse amayika Mubarak telekeze anika Mubarak. Anika Mubarak. Mubarak kuti amanyira ngati kuti zisangalalo. Okay. So tikapita ku Bible tikafotokoza za Mubarak tichotsa chifa iye ndani tichotsa ku amene akupanga maonezo ku Mubarak. Bara. So tikaenda za Bara according to revelation imene ndinali nayo yochokera kwa Ambuye Yesu Kristo imene ndinali nayo fotokozera za Bara amene anajoga pamaonena kuti Mbarakiel pama angels amene anagwa mama 200 angels amene anagwetsedwa amene anakapanga chipembedzo cha Islam tikumupeza ku Bara amene ali Bara wake imwe amene mapeza Bible amene musapembeze milungu ya Bara palibe ubale pakati pa barrier ndi Yesu Kristo zimeze zikukambira ko amene akufotokoza nazo kuti ndi Bara it's Barakiel for amatanthauza ukulu wa Mulungu so mene asanagwe angelo amenewa amachedwa kuti Barakiel. Anali ndi maero. Okay, ningofusa kai. Ero yali ndithandizo lanji because tikayangana nkhani ya angelo tindi Gabriel kuli ero, Mikael kuli ero, Rafael kuli ero. Ero yamo akuthandiza chani? Ero matanthauza ukulu wa Mulungu. Ndemo kuti mafallen angels wa ero yanachosedwako. Ero yanachosedwa. Chifukwa chonena zakuti anatuluka mu mwa Mulungu kuti akuzimirano pawo. Okay. Ndifoge anayika unazo ndi Bara. Forget in the Bible I'm at the bar. So agamaika kuti Mubarak ndi Mulungu wawe so pangano lina lilonse lokhudzana ndi zachisangalalo Mubarak kapena amene ali Bara ndamene amangosula za mauji muzisangalalo ngati zimene so mwana wa Mulungu sakuyenera kuti alowe nawo muchisangalalo china chilichonse chimene chikuitidwa kuti Mubarak kunenera paja pa Bara paja aliyense amene mwana wa Mulungu sakuyenera kulowa nawo muzisangalalo zimene zisakuyenera kulenga kumbali chifukwa akulowa ma-covenant awo amene amakhala nawo ndi milungu yawo pamene panofamu kutamba siwemu kwino ma-covenant amene amakhala motani chakudya cha Chisilamu chimakonzedwa motani talifotokozera chakudya cha Chisilamu kukonzedwa kwake nkunena zakuti ndilamulo limene anayika kuti munthu wina aliyense akuyenera kumadya zinthu zimene zili zozinga kapena kuti zoyeretsedwa zoyeretsedwa ndi chani ndi mulungu wawo mulungu wawo ndi imachedwa kuti halali. You can see now when anyone so ana Mulungu ambiri akumazingitsa nkuku in the name of afuna je chintu chozinga de amakazingitsa so nayo masaku zo mina thandozo la kuzingisa kuchi kuzingitsa ndesa kujo kuna zote nthozo lake ndi jani kwene kuzinga falo kuzinga mukaza kuzinga noka without kupita kwa milungu ina kama kuna zote nyingi kati kwa mazishehe kupita kwa mazishehe kuti akajiyeretsa chakudya because of akamajiyeretsa chakudya chicha amayeretsa kudzera mwa Mulungu wawo amene machiro kuti halal amene halal according to revelation yangu imene ndinali nawo it's one of also my angels imene ndafotokozera za Bara it's one of my angels amakayeretsedwa ndi zimene zijazi so you can see now panopa Mulungu amene iwalowedera ku zinthu zambiri china chilichonse ngati ma drinks ake tikazoona nazo pali zidindo za halal anayika zambiri mbiri munthu sakuyenera kugulitsa kapena kugula amene ali mu Islam amene alibe
certificate imene ya zamba kubwerako mmene mwamba kufotokoza fika tikabwera ku chivumbulutso akufotokoza zati ibwera nthawi imene anthu ena sazalola kugula ngakhale kugulitsa ngati sapezeka mu pangano la chirombo, which means tinene kuti zinthu zimene zili connected zambo zimbaitsidwa mwina kuti anthu sakutha kuona sakudya sakugula chakudya kapena kugulisa ngati sizikhala zakudya za halali imene ndi anene mkakaso chitindo chilipo pene amene ndi madrinki so chilipo so chitindo cha halali ine ndimakhulupirira nazo kuti asilamu akamana zokudya zokuti zozingidwe like zinthu kimeki ndi magazi like ng'ombe mbuzi like watu pamene madrinki sakuene ukazitindidwa halali ifa ngati sizokhuza na kamene yeah pamene panga mwana nazo kuti akufuna kuna zoto mulungu wawo azikiyeretsa okay chakudya ichi chakuti ngati madrinks iso adzikhaso nazo akuyeretsera ndi mulungu amene ndi mwana wa mulungu sakuyenera kulowa mu pangano lina lilonse kudzera mu zakudya. Okay, tibwere ku umboni wa malembo chifukwa ina tizimwa ngati kokamba Exodus chapter 23 verse ya 32 malembo akufotokoza malingana ndi malembo akuti usapangana nawo kapena ndi milungu yawo usapangana nawo malembo akulesa akuyamba za Kristo salowe nawo mu covenant ya milungu yawo komanso tikabwera ku 1 Korinto chapter 10 verse ya 19 tisika mpaka na verse ya 21 afotokoza kuti ndine na chiyani sono kuti choperekedwa nsembe kwa mafano chili kanthu kapena kuti fano lili kanthu kodi koma nditi kuti zimene amitundu apereka nsembe azipereka kwa ziwanda ndipo sindifuna kuti inu muyanjane ndi ziwanda simungathe kumwera chikho cha Ambuye ndi chikho cha ziwanda simungathe kulandirako kugomera Ambuye ndi kugome la ziwanda kusonyeza kuti zimene mukamba babazi zona malemba akutani kuti akulesera ndifayeke sana mulungu deliver sikwafu okay ndifaya kuti mumati mukapanga deliver zakudya chaso limakhaliti aumakadya zimenezo za halali zimene mulungu anaziletsa okay ndiko pshakotani pamene Kristo izozo kumbali ya uzimu automatically munthu amene akudya nawo zakudya za milungu chifukwa ife timakhulupirira Kristo Yesu ndiye njira chonali komanso mu Yohana 14:6 ena amakhulupirira kuzera Muhammad amene ndi milungu inanso komanso timamva kuti Isilamu kuli milungu ndi mayina awo pamene ukuku mulungu wathu ndi mmodzi yekha timakhulupirira Yesu Kristo ndiye mpulumutsi wa moyo wathu mzimu woyera komanso mulungu tate amene kwina kuli milungu ambiri ndi mayina awo ndine mafuna ndikene kuti ndikuopsa kotani kupatula kuti wapandukira wadya zakudya za mapangano chifukwa chimachitika ndi chani kwa munthu amene wadya nawo zimene zijazi munthu amene wadya nawo zakudya zimene zili za mapangano zinthu zimene mulungu anaziletsa tikazokuti ndi chimo ndi chimo paloka gulu chimo unaona zoti ndi uchimo yes paloka akamagawira Kristo chimene amapindula ndi tonena zakuti it's a covenant amafuna zoti aliyese alowe nawo mupangano kutenga ndi vumbulutso langa ndi chinthu chimene chinapangidwa chimene Satan himself anachipanga kunena zakuti ana a mulunguso adzithaso kulowa nawo mapangano amene simungampeze Isilamu akutsega nawo ngonero wa Kristo koma ana mulungu amene mathamangira even akangoti kuli zolandira ana mulungu amene mathamangira mukaona zakuti nda Kristo koma samabvala zovala zakumitu zite koma ali nawo ngulu litiro imene lokalowa kunazo kuti ndicho ningonazo kuti akufuna ajeza kudya zimene zili zanyama zili za ulemu okay konjezera umene popo chikhulupiriro chawo nchotani popeza zimaoneka kuti anthu ambiri ndi amwenye omwe ndi kunena pano amwenye anthu siyansi amatenga zimene zimapasa anthu osauka pali chani chenye chimene amapindula kuma business ndi zinthu zawo amapindula kwa chani iforokoyeso nthawi nkhani ya swadaka amanena zinazo kuti kupereka swadaka swadaka ndingatika nazo kuti ndichopereka amapereka kwa anthu amene alovutikira akandengati zinthu zimene zijazi that's why amaona nazo kuti amwenye ndamene akulembera anthu amene amapereka zinthu ngati sembe zimene pafupi ndizilinga kuti ndisembe foma zipereka kwa ndisembe kwa milungu yawo ndifuke deliverance imene mukufuna zoti zinthu zanu ziziyenda sizikuyenderana namo khala nawo mapangano chifukwa chinazo kuti mukuzilowetsa nawo mapangano a milungu ina kusiya mulungu wanu chabwino video mwaiona pompano Iran inaotcha chibalicho Islamic Republic ya Iran inaotcha chimulungu chimenecho chibalicho chisatanacho mukudziwa munthu amene zinamunyasa mukudziwa munthu amene anayankhula pa nkhani imeneyi
Netanyahu anayankhula sentence onena kuti Irani ikupanga declare war, akulengeza nkhondo chifanya na aucha Jebal. You understand? So Christians are against Jebal, Islam are against Jebal. Amena agrees ndi Jebal ndi ndani? Netanyahu. For your own information. No fucking way. All right, so there's no way that this Netanyahu guy, this Israel prime minister, president, whatever the fuck he is, you know what I'm sizzling? He's literally saying now that Iran burning a statue of Baal is a declaration of war. Let's see, you send a couple strikes into a different country, that's pretty much war, Bubba, you know what I'm sizzling? But peep this, for those of you that don't know, Baal is literally king demon. That is basically Satan's right-hand man. If you want to talk about any demons, any bad, evil, if you do know who and what Baal is, the whole sacrifices of you know what, the thing that's being talked about a lot in those files, that's what those sacrifices are towards that. So Mr. Netanyahu, Google, whatever the hell your name is, that's a declaration of war? What? Well, say it without saying it, Bubba. Malawian cameras.